Rohingya ókkolore ziíne zulúm gorér foila cúrur maze kembot, Rohingya refugee kembot. Iín zodi tíya garaibálla buli soódde óile, ó mor Rohingya koum ókkol, toi zai zulúm goijjé de yían de asé, Kabba Kula Tamagar hañsé report ókkol zaiyóre foóñiccé goi. Mog bagir fúañti fúañti tuáñra ziín hítarar Mog bagir loi sáñt diyóre Rohingyare genocide gorabor, tuáñra yó Mog bagir fúañti genocide or bútore list or maze uiththó de yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli hoiyóre. Hefzo amanor sáte de nái, tar baade yó Allah añárare hefzo amanor sáte raikké, Allah cúkuriya adá gora foribó. Baki muúmike Allah hefazot gorouk. Beci lamba thaim óite bout dhoilla dhoilla hotábattara koumor mutallek, koumor hókor mutallek hoi hoi aiccí. Zulúm goródde ne, koumore koume zulúm goródde ne, tíya goró. Hálotor uore de asé, zenná gorá foré Allah de Allah nobiye hoiyé torikar uore aiyóre juddo jihad goró, ettefak de unity ó. Aijja 6-7 bosór fán abas indi di aiccí ne. Te aijja ekkán duniya mikká hotá hoitá mone hoór, yar age ziín abas dilam, híinor faida kissú no dekí. Híinor faida ekkán, ekkán tó no dekí. Aijja ekkán fura Rohingya koumore zará mani bariye ekkán hotá hoitá mone hoódde. Hás gorí zulúm ín tíya garaitó mone hoódde óile, foila cúrur maze mozlumore zulúm gorédde Rohingya refugee ókkolore zalem ókkole. Hín zenná óibo goi, añáttu itar itar nam lowa no forer. Mozlum Rohingya ókkolore ziíne zulúm gorér foila cúrur maze kembot, Rohingya refugee kembot. Iín zodi tíya garaibálla buli soódde óile, ó mor Rohingya koum ókkol, kessú mal laibo. Añí yar age hotá yían beno hoi. Honódine no hoiye, foila motto hoidde, kiyólla hálotor uore hoidde. Beci hoi saiyí. Rukkodde nái, tíya garadde nái, zará tíya garai faribó, ítarar torfóttu honókkan abas uçé de endilla nái. Hás gorí Arkanor zominor hotá añí itta rakír. Hálot, kembor hálot hoidde. Kembor maze ze hísabe genocide gorér, hodún zalem ókkole, ei Rohingya hodún mozlumore, ar boddac no óiyer hotá yían hoó foredde, añí yar age hotá yían no hoi. Ó Rohingya koum ókkol, ó Rohingya maa boin ókkol, tuáñra zodi zulumottú basibálla soódde óile, kessú mal laibo. Malor beci zorurot. Ehónor zomanar hál óile hoidde. Iín beci dil mone eddekka rakíyore hoidde hotá yían. Kiyólla hálotor uore hoó foredde, añí yar age honódino no hoi, no hoitam, lekin hálotor uore no hoi no faridde. Zulumottú zodi basibálla soódde óile, ó mor Rohingya maa boin refugee ókkol, ekkán ham gorá foribó, ar zedún barkula asó, ziín hók hoódde hálalir sáñte, amanotor sáñte ham goríba, endilla kissú manúic laibo, zarár bútore amanotdar asé, zarár bútore din Islam pakka pakki asé, Allar, Allar nobir, Allar hóuf asé, buijjó né? Zar bútore kolma asé, zar bútore iman asé, endilla kissú amanotdar, imanotdar, endilla kissú manúic laibo. Ar beci bák mal laibo báiyain. Kiyólla zomanar hálot mozin, mal sára ham no solibó. Iínore zodi, zulúm iínore zodi tíya gora foredde óile, kessú mal laibo, male ziín gora forer iín goríbo de. Emon to hotá yían hoó foredde. Ó Rohingya ókkol úciyar ói zogói, kessú malolla zu goró. Zulúm Rohingya refugee kemor maze tíya garaibálla zodi soódde óile, malor beci zorurot né, malor zu goró goi, tóile e zulúm otometik tíya zaibo goi. Ar ziíne zeddúror hosúri goijjé Islamot, din Islamor córiyot mozin, córa córiyot mozin. Añí ende galfára hoidde no. Uggúa maincé uggúa maincóre kotol goijjé, fura duniyair manúic bekkúnore kotol goijjé de héndilla guna. Íbar uore ki aiyé de hoibar né, kotol aiyé de, din Islamor córan kotol aiyé de. Honó alem ulamot bái tui kotol óiso. Tuñí kotol goijjó, tuáñr uore kotol aibó. Héndilla házar házar kotol gorai de, hínor uore ki aibó? Córan alem ulamot tui kotol óiso, ki aibó íbar uore? Hámaká kotol aibó. Kotol uggúa goille íbar uore kotol aiyé, 1000 zodi kotol gorai dile íbar uore kotol aiyé de. Tóile iín goitté mor báiyain mal laibo, malor zoriya ham ói aibó de, yían dekír añí, étalla hoóidde, ar noóile eçé zulúm iín tíya goróni nái, iín tíya goróni nái, hoi faribá, hoi faribá, manoiyó, manoiyó nái, híin goróiyó nái. Iín hotá ítara no fúnibo, ei zalem ókkolla feri ói giyói. Ítara din bor din Rohingya refugee kemor maze mon mani zulúm gorér, iínore ruká foredde óile, ó Rohingya ókkol, malor kessú zogor ógoi, Mal zu óile otometik hamin onekkán tíai zaibói goi. Ar zennúa zeddúr zulúm goijjé, zulúmor anjam foijjonto foóñsibo manúice. Aññí ar lamba nohoór, onorá eddúr mazé buzó goi. Malor zu goillé bekkún zu goijjá. Moidanor mamala yó endilla, Arkanor zominor mamala yó endilla. Malor bicí zorurot. Zomana ibá hoiddé, Allar nobi zomanar mazé no accíl na, tokriban. Ehónor zomanar mazé iínor bicí zorurot. Foóila cúrur mazé mal. Malor zu gorí faillé bekkún cánti. Hotá buijjó né bái? Ar tuáñre zulúm gorédde yían rukí féla soódde óile, tuáñttú hátor mazé laçí táa foribó. Tuáñr hátor laçí sára tuáñr zulúm ehón, ehónor zomanar zulúm iín rukí nofaré. Tuáñr hátor mazé laçí laibó. Laçí lailé ki laibó? Mal laibó. Etolla hoóidde éçe yó de mal. Buijjó né? Mal sára kiccú noóibo Rohingya ókkol. Malor zu goró goi kissú amanotdar, imanotdar, amanotdar manúic loiyóre Rohingya ókkol zeéngorí faro malor zu goró goi, zodi zulúm iínoré tíya gorá foredde óile. Eddúr hoiyúm. ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်း ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်မှာ အကြမ်းဖက်တိုက်ခိုက်မှုတွေ ဖြစ်ပွားပြီး နေအိမ်နဲ့ ပိုင်ဆိုင်မှုပစ္စည်းတွေ ဖျက်ဆီးခံခဲ့ရတယ်ဆိုတဲ့ သတင်းတွေကြောင့် စိုးရိမ်ထိတ်လန့်ရကြောင်း ကုလသမဂ္ဂလူ့အခွင့်အရေး Video clip niya, yián óilde RFA Media Borma zubanor hóbor. Te RFA Media ttu hoódde hondilla, Arkanor Bútidong cóoror maze, townor maze, Mog bagi ókkole military loi maramari goríyore, military ókkol mukammal bábe dái zaigói baade, Mog bagi ókkole de asé, Rohingya ókkolor uore zai zulum goijjé. Zai zulum goijjé Rohingya ókkolore military ókkol dái zaigói baade. Toi zai zulum goijjé de yián de asé, kabba kula tamagar hañsé report ókkol zaiyóre foóñiccé goi. Hotá buijjó né? Toi yar baade, Mog bagir zonno boro asé, Thume Naing hoódde íte, ítar Twitterot, X Twitteror maze leikké de, hítar sóbai dehái duwa. Golot solot kessú leikké, Rohingyare te zulum no gore, Rohingyare hefazot gore de, endilla endilla leikké de bútore. Toi zin Bútidong maze de asé Mog bagi ókkole genocide goijjé, hínor report zotó maze kula tamagar maze foóñiccé goi, íte de asé nizor Twitteror maze ki leká dóijje, Thume Nainge hoódde no, añára endilla endilla gorí de, Rohingyare hefazot gorí de, íte hoódde misá hotá leikké. Misá leikké de yiáno kula tamagaye lot faiyé, en hoódde. Hotá buijjó né bái? Eçé ar hotá bicí lamba hoiyé. Añí hotá muhim zennan asé yián koumore kella zanai dite hoibar né. Mog bagire zara Mog brother buli hoiyóre onora sáñt diyóre Rohingyare noiya gorí genocide gorá bor. Han kúli fúnilo, en no buijjó de. Mog bagir fúañti fúañti tuáñra ziín hítarar Mog bagir loi sáñt diyóre Rohingyare genocide gorá bor, tuáñra yó Mog bagir fúañti genocide or bútore listir maze uiththó de yián, yián mani loiyó. Mani no, mora zorot tabiz dilla gorí golar maze bañdí loiyó. Tuáñrar uore yó ziíne Mog bagire sáñt diyóre Rohingyare abbar genocide gorá bor, tuáñrar uore yó genocide or case boinné buli en thaijjó. Koum agor dhoilla bekkún nái, yar age yó hoiyé de asé añí. Yar age yó hoiyé de asé, bana tuáñra elomdar de, tuáñra duniyai kainun buzé, tuáñra siyasot buzé en no. Ehón Rohingya zon zone buzé. Ar Rohingyattú mamela hín hoçé zana foredde rasta hín ó Rohingya koume sine, tuáñra zorur no. Ó Rohingyar murubbi ókkol de activity goredde Rohingyar de asé, murubbi namor uore de asé háin ókkol tuáñrare hoóidde. Mog brother ókkol, Moge siyasot beci buzé, Mogore sáñt do, ei sei ziíne hoóilla, ziíne goijjíla. Tuáñrar uore yó case aiyér, aiyér no, óiye, tuáñrar uore yó genocide case óiye. Mog bagire ódode Miya Wan Lain dhoilla ICJ court or maze, ICC court or maze tulibo de yián mani loiyó. Mog bagiye genocide gorí Rohingyare ar dháktu sóbai dehár. Genocide gorí de yiánor maze sáñt hono diyó. Rohingyar activity goredde murubbi ókkole tuáñrar hotá loi, tuáñrar sobut document hín bekkín loi, Bangladecor lamar maze meeting goijjé de hínor sobut ókkol, document ókkol koume raikké, zetunor maze ziyót diya fore, híyot dibo, diyé yó. Tuáñra yó basi no fariba, entezar goró, genocide or case or zendilla asami Mog óiye, yar age Miya Wan Lain óil, héndilla Mog óibo, Mog ó de asé genocider ókkol. Mogor fúañti, Mogor fúañti, tuáñra yó genocider boniba, ziíne Rohingyare, ya Mogore sáñt dor. Tuáñra yó Mogor dhoilla ódode Rohingyare genocide goijjó de yián, genocide goráiyo de yián, tuáñrar uore genocide or case Rohingya koume goijjé, no goittó buli hotá hín eçé no hoitó. Bútidong or maze military dagi baade Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé de yián, kula tamagar maze foóñiccé de fúno yián, nizor hane fúno. Buijjó né? Genocide gorí baade Mog ókkole aró ki hoór, hoódde, Thume Nainge ki hoódde, ítar X Twitter ottú, ín no hoódde, añára hoódde Rohingyare kakuye gorí de, ítarare hefazot gorí de. Edde hottú hefazot gorí hoiyóre fuain gúnore dehár. Te yián misá de yián, kúla tammagai dóri faijje sóiya. Buijjó né? Etolla arekbar hoóidde, Mog bagire ziíne sáñt diyóre Rohingyare arekbar genocide gorábor. Tuáñra októre entezar goró, hon okto. Min Aung Hlaing or uore zendilla genocide or case óiye, Mog bagir uore yó genocide or case óibo de yián entezar goró. Mog bagir fúañti tuáñra yó, ziíne Mog bagire sáñt diyóre genocide gorábor Rohingyare, tuáñralla yó genocide or case bonibo de, genocide or case or asami bonibo de yián entezar goró, entezar goró. Okto beci dure no. Okto hañsé, incállah, buijjó. Jazakumullah khair.